Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame. Namai hebaikeu hezi 9 hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge tettibe kam mai tingmuî hige minister peu ki suage helui chimakme ne bomb kecheibe kai bei ze puakpatbe gene Indiaram gu Central Reserve Police Force, CRPF sipai mina hangkat zaine mpuinung mina hangkat kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube kakebuakbe patbe ze Manipur, Imphal West District Yumnam Leikai Lerembi Maning ge tingmuî nchat 10 hige lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube kakebuakbe pe ze bomb puakpatbe ze Yumnam Khemchand, Panchayat Raj and Rural Development Minister peu ki suage helui chimakme mina hangna ne gari poine bike ne wang lu ze bomb kai bei ze puakpat lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene state gu government pesuitewme ramme ne state ge mobile internet service nam ze kamtuabe lam ge lugailak ze nggi ze Senapati District ge Senapati Student District Associationme ne gari mpuiki ai Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe kedibe National Highway 2 tewnam ze bambe ze chuna ria tewnam ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Senapati Student District Associationme ne Senapati District ge Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe gari mpuiki kedibe National Highway chuna tewnam dibe ziegene gari kedibe 156 kecham chambe pungbe tandua tatchi lak ti ze sau ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine gari mpuiki tewnambe lam ge tettibe hebaikeu hezi 7 mai ge kakleube kakebuakbe pat ze ai Senapati Student District Associationme ne gari kesa tew du tew nsia ni de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram Sikkim State Teesta River nggeuki ge hedui lua peranchi ze luabe gene Indian Army sipaime Nagaland gene mina hangkat zaine Assam gene mina hangkat hedui lua peranchi ze luakeube gene tat kai dibe bam chita dime mina hangna gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zaine Sikkim State Teesta River nggeuki ge hedui lua peranchi ze luabe gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum ngaudau dibe ze mina hang 55me gu ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage mina hang 8me gu kechaipum za Indian Army sipaime gu lei ze kacheu de lei. Zaine Sikkim State Teesta River nggeuki ge hedui lua peranchi ze luakeube gene ziemmena 140me chuna ria chang ze tat kai dibe bam chî mak ze peu lak ze larei lei ze du kacheu de lei. Zaine Sikkim State Teesta River nggeuki Lhonak Lake hedui dangnambe dam pangpat ze lua peranchi ze luakeube gene chuna chai dime mina hang 55me gu kechaipum ngau dibe ruage ze mina hang 27me gu kechaipum ze Sikkim gene ngaudau zaine pa nsak ze West Bengal gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna ria chang ze rescue teamme zaine Indian Army sipaime ramme ne ziemmename tat kai dibe bam chita dime ramme je peu ro ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Indian Army rescue teamme ramme ne nripat kaime mina 2413me dua nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Sikkim State Teesta River nggeuki ge hedui lua peranchi ze luakeube gene ziemmename bambe kelak 1203 tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gu State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze state ge hemailut ge tingrui nchi chang ze rui ndu hangka kedaibe gene kelung kai district medai ge ziemmena 4000me chuna hedui naibe gene lung hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai ASDMAme ne nzenai ntak mai ge sa ze Assam ge hemailut ge tingrui nchi sang ze rui ndu hang dai ze hedui naibe gene ziemmena lungkahereume chuna 168me relief camp kecham cham mengeu ge nseu kuâ ze la lei ze kedu kacheu de lei. Zaine Indiaram North East State Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne nzenai ntak mai ge sa ze, Meghalaya kau mina hang 27me Israel kedei Jerusalem hereitewbe bam ge bamme penui dage mâ du kakleube ga ze Israel kedei kapat ze Egypt kedei ge chuna gut chang de lei ze kacheu de lei. Zai Palestine kedei Gaza Strip ge bamme Hamas hênamkiangna sipaime ne Israel kedei ge hereitew gut rabe suage rocket missile 5000 riâ kap gai lu ze hereitew gutbe lam gene chuna Israelme chai chang dibe, Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime ne gut ze deichatbe zene rocket 500 riagum ze kap kaibe lam gene chuna Israelme ’nzenai ’ntak mai ge chai chang dibe mina 300 peirei chang de lei ze kacheu de lei, zai chirunne mak ze kahezamme du mina 1864 hezam chang de lei ze kacheu de lei. Zai Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne Israel kedei ge rocket missile 500 riagum ze kap kai lube chângge ga ze herei tewgutbe lam ge Israel sipaime ramme ne herei ze Hamas hênamkiangna sipaime ramme je kakpat dai ze penui gu herei nei limbung i kakesangbe ramme tei lu ze Palestine kedei Gaza Strip Hamas hênamkiangna sipaime bambe bam ramme ge ’nggi ze strike tew ze missile ramme tuâkeu ze puakpatbe gene chuna Gaza Strip ge Health Ministry Palestine kedei gu ne sa ze mina 313me chai de lei zaine 1990me hezam chang de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu IDF spokesperson Daniel Hagari ne sa ze Israel sipaime ramme ne Hamas hênamkiangna sipaime ramme je ’nggi ze herei kakpat dai ze penui gu herei nei limbung tei lu ze Palestine kedei Gaza Strip kacheube bam Hamas hênamkiangna sipaime bambe bam ramme ge strike tew ze bomb tuâkeu ze puakpatbe gene Gaza Strip ge Hamas hênamkiangna sipaime bamme mina 400 ria du chai chang de lei ze du kacheu de lei. Zai Israel kedei gu Defence Minister ne lei ze chuna Hamas hênamkiangna sipaime Israel kedei ge kagu ze herei tewgutme ramme je du warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Penui ne penui pei ’nta ze penui je tew'ngga ka makbe suage Israel kedei gene tenbia de ra hangge ze. Zaine chuna Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime kagut ze herei tewgutme ramme je Israel sipaime ne mina 100 riagum ze du tewchat chang de lei ze du kacheu de lei, zai chirunne mak ze ziemmena ge ki ze Hamas hênamkiangna sipaime ramme je du nîm wang gai ze la lei ze du kacheu de lei. Zai Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne Israel kedei ge herei tewgut ze ’nggi gutchu rai ngi ge anui video ngaube ze Israel sipai ’mpui ze ai Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne deichat lu ze pe poni ra lu ze pung ra lei kacheube anui video ngaube lam ge sa ’nchi chak gai dai ze chize Israel sipai ’mpui mak ze Germany kedei gene ’mbeiwang kau ’mpuimi lei ze kacheu de lei. Israel kedei ge music festival hangge wang kau lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu sipaime ramme ne penui gu herei nei limbung tei lu ze Palestine kedei Gaza Strip Hamas hênamkiangna sipaime bambe bam ramme ge ’nggi ze strike tew ze bomb tuâkeube ze du sau mak ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zai Hamas hênamkiangna sipaime ruage besuitewbe peu commander ne Israelme ramme je herei tew ze ’nggi ra hangge Hamas hênamkiangna sipaime ramme je gut kam ra hangge du rang gai de lei. Chipau ziegene chuna re chang ze Hamas hênamkiangna sipaime ramme gutbe sau mak ze lamui rei lei. Mi hangsame pe peireime ne limkeu zaine mi hangsame sungkling ’mbia hezai gene gu zaine mi hangsame border ge fencing rie gaibe tew ’nsia lube gene gekie ze gut ze la rei lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene Israel kedeime ziemmena gekie ze Hamas hênamkiangna sipaime ne tewchat nibe pangka ze du seupat ra hangge du numai rei de lei. Zai Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne Israel kedei ge herei tew ze ’nggi gut lu ze public civilian anui gum kau ziemmena ramme je du gekie ze deichat ne lei ze du kacheu de lei. Zai Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne public civilian anui gum kau ramme je deichatbe runne mak ze ’mpuimi ramme je ziemmena gekie ze penui ba kangge ’nggua ra hangge Palestine kedei Gaza Strip Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne nîm lu ze ngua du ngua tat de lei ze kacheu de lei. Zai mi hangsame dua dei du deichat ni zaine mi hangsame dua kedui du kakedui lei ze du kacheube seuwang de lei. Zai aigumbe kedeirei ’nsang king du tat ze bam ra hangge chaugumme subscribe tew mak ze bamme â channel subscribe tew lu lau, zai chaugumme Zeme mâ ’nsang king tew lu ze video like tew gai ngai nime zaine video like tew gai makme bam zaine haimena video like tew gai kam gai lau. Aigene nemai hebaikeu hezie 9 hemamai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.